Դիմում եմ մէկին, այն բռնապետին ու իր ազգի բոլոր գառներին։ Լաւ, խոստանում եմ, որ ոչ մի մարդու չեմ վիրավորելու։ Մենք հայ ենք։ Մեր տեսակը ոչ կը վերանայ, որտեւ վերանայ, ոչ կը կործանուի, ոչ էլ գրքերից պիտի մոռացուի։ Մենք ընդամենը ուզում ենք ապրել։ Ապրել։ Այնպես ապրել, որ միմյանց երջանկությամբ երջանիկ դառնանք։ Վերջ։ Ոչ թե ուրիշի տառապանքներով տառապենք անվերջ։ Մենք չենք ուզում ձեզ արհամարհել ու իրար ատել։ Բա դուք։ Դուք ի՞նչ եք ուզում։ Ի՞նչ չեք ուզում ապրել։ Էս աշխարհում ոչ մեկին մենք չենք խանգարում։ Ինչի՞ եք դուք մեզ անընդհատ խառնում ու մեր անունը միշտ պախարակում։ Կռվում եք մեր հետ։ Դե լաւ, դուք գիտեք, բայց գիտեք, մենք շատ լաւ գիտենք, որ էդ դուք չեք կռվում մեր տղեքի դեմ։ Դուք որ կռվեք, գիտեք, հաստատ կկռվեք։ Հենա, ձեր գնած զենքերը մեր վրա գնաց, ու ոնց որ գնաց, տենց էլ շատ դաժան օդերում մնաց։ Հարեւան երկրին լոմի տեղ հանձնելու շատ մետաղ մնաց։ Իմ կռիվը քո հետ չի, խաղաղ ժողովուրդ, այլ ձեր առաջնորդի, այն հորթի որդին, որ քաշել ա վրեն ոչխարի մորթին, նայում ա տղեքը ոնց իրար մորթին։ Մենք քեզանից չենք վախենում, քեզնից միայն դու ինքդ ես վախում։ Դու վախենում ես, որ քո ժողովուրդը զարգանա ու առաջ գնա։ Դու ուզում ես, որ բոլորը քո պես բարան դառնան առանց բառարան։ Բայց մի օր դու կգնաս, կամ էլ կմեռնես։ Արկի պայթունից, սրտի կաթվածից, կամ էլ քաղցկեղից։ Ազգիդ ատելությունը դուրս կգա քո ժառանգների կեղտոտ հետույքից, որը ավելի ցավոտ կլինի, քան քո մահը։ Արկի պայթունից, սրտի կաթվածից կամ էլ քաղցկեղից։ Ագահությունդ ազգությանդ աղքատ ա սարքել։ Միլիարդ դոլարներ ես քո ժողովրդից անխնա քամել։ Մեջքից հարվածող մարդասպանին ազգի հերոսի կոչում ես տվել ու էշ-էշ հորդ արձաններ շարել։ Խփուրքի աճացրած մետաստազն ես դու, որ օգտագործում ա քեզ շահի համար զուտ, որ նավթով հարբել ու գազ ես շնչել, մինչդեռ մենք կրթվել ենք, խելացի դարձել։ Մեկ-մեկ նենց եմ նախանձում ես քեզ, մի պահ ուզում եմ դառնամ քո պես եզ, բռնեմ կոտորեմ քո կին, մանկահասակ, հղի ու տարեց, որ դու հղի մնաս ու տենց էլ վիժես, մամադ քո նմանին ոնց որ չվիժեց։ Վայ, ներողություն, ես խոստացել էի, որ ոչ մի մարդու չեմ վիրավորելու։ Չեմ վիրավորելու, հենց որ մարդ դառնաս։ Իսկ հիմա դիմում եմ ձեր զինվորներին։ Պէտք չի պայքարել հանուն ստրկության, պայքարեք հանուն ձեր ազատության, վայր դրեք զենքերն ու տուն գնացեք, ձեզ նոյնպես տանը սպասողներ ունեք։ Միայն մեր մայրերը չեն մեզ տանը սպասում, մեր կանայք չեն միայն թաշկինակ թռչում ու միայն մենք չենք, որ քույրեր ունենք։ Մեզ ու մեր հողերը հանգիստ կթողեք, որ ձեր հողերի համար դուք հանգիստ լինեք։ Մի կողմ շպրտեք անսիրտ տանկ ու զենք, որպեսզի մենք երկինք կրակենք հրավառությունը մեր խաղաղության, ամբողջ աշխարհի հաղթած հայության։ Եւ թող խաղերը միշտ լինեն խաղաղ, իսկ հաղթանակները անկորուստ, անվախ։